Cov niam cov txiv, cov nkauj muam nraug noog, cov viv ncaus yom, kuv ho hnub no kuv ho tuaj txog tom ntug hav dej no ces kuv thiaj pom tsob tshuaj no na yom, ces kuv muab thaij qhia rau sawv daws paub yom. Ces kuv thaum uas kuv pog kuv yawg kuv niam kuv txiv qhia kuv ob peb tiam dhau los yom, ces tsob tshuaj no ces hnub no ces hais tias kuv tuaj txog tom no ces kuv pom kuv thiaj tias ua siab deb paug qhia rau pub rau ib tsoom kwv tij paub yom. Tsob tshuaj no ces hais tias txog poj niam na yom, tshuaj kho poj niam chaw sov chaw mog na yom, ces hais tias poj niam lub chaw mog ho txob txob na yom, o pob ib ncig ntug ntawd na. Ces tab sis nej lub teb chaws hu cas tab tiam sis peb lub teb chaws peb cov Hmoob ces hu tias poj niam mob qhua no ne yom, txob qhua no ne yom, ces o pob na txob txob yom, ces muab cov no coj sub de nplooj, de ib ua nplooj hab ib ua me ntsis coj sub mog mog hais tias coj mus npuab nkaus rau qhwv peb them plaub them xwb ces yeej tsis txob na yom, ces yeej zoo na, txoj no tshuaj zoo poj niam na. Kuv ua siab deb paug qhia rau ib tsoom phooj ywg na yom, kuv muab thaij ti ti no nej sawv daws ho paub na yom. Nej tus ho paub no los ho mus muab coj khua sim rau nej, nej ho tias ho tsis paub no los nej ho comment rau hauv kuv zaj video no kuv mam qhia kom tseeb tseeb nej na yom. Txoj tshuaj zoo li no yom, kuv muab thaij ti ti li no yom, ho cov tsob nplooj dav dav no ho tsis yog cov nplooj ntseg ntseg tom hauv ces hais tias yog nplooj qhau thiab yom, ces tsob tshuaj ces yog tsob ntoo ces yog tsob saum haiv na, tsob nplooj dav dav saum haiv tab sis tsob nyob siab zog saud ces kuv thaij tsis tau ze ces kuv muaj ib ceg los ze ze ntawm no ces kuv thaij ceg ze ze rau nej saib na yom, ces nej cov hais txog poj niam lauj, txiv neej lauj, tus poj niam txob txob na yom, tus poj niam txob txob es tus txiv neej ho nrug tus poj niam pw tas es tus txiv neej ho txob thiab lauj no ces hais tias ho muab coj cov no coj ntxuav yom, rhaub ntxuav thiab tsuj sub suv suv coj npuab qhwv thiab, ces ua ib ob zaug ces zoo na yom. Kuv qhia tshuaj siab deb paug qhia pub rau ib tsoom kwv tij neej tsa nkauj muam nraug noog cov txheeb cov ze ho kuv cov phooj cov ywg nyob hauv Facebook ces nej sawv daws paub no los ho nrhiav tus tshuaj no ho qhia rau sawv daws paub na. Tus me ntsis tus no na yom, ces kuv thaij ze ze rau nej saib yog hais tias nej paub lawm no los nej mus muab coj los siv no, tsob tshuaj no zoo tshuaj na. Nej muab coj los siv ho yog nej ho tsis paub no los nej ho comment no, ho npia luam rau tuaj rau kuv zaj video no kuv mam qhia nej tseeb tseeb ne yom. Tsob no zoo tshuaj tiag tiag na, kuv ua siab deb paug qhia nej sawv daws na. Tus daim nplooj ces zoo li no na, daim nplooj zoo li no ho tus me ntsis zoo li no na. Ho cov tsob ntoo no ces ib tsob ntsuab ntsuab, nplooj ntsuab ntsuab xiav xiav na yom. Kuv qhia rau nej sawv daws paub ua li thiab ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam txheeb ze phooj ywg sawv daws, qhia rau sawv daws sib paub. Kuv saib saib luag qhia qhia tshuaj hauv YouTube lauj ces luag puas thaij ces tuaj tsis kom thaij ci ci thiab, luag thaij kom deb deb xwb ces yus tuaj pom tsis meej thiab. Kuv ho thaij ci ci no los kuv ua siab deb paug qhia rau ib tsoom niam tsoom txiv, ho sawv daws ho li leej twg muaj mob lauj no los ho sim coj siv ne yom. Siv zoo lawm no los ho ua tsaug kuv sawv daws txhua cuab peb ua toob kwv tij toob Hmoob tsa hais tias kuv ua Hmoob nyob lub ntiaj teb no ces yus paub los yus ho qhia rau luag zoo lawm los luag twb tseem ua yus tsaug ne yom. Kuv qhia li no xwb, lwm zaug kuv ho pom dua ces tsob tshuaj ho zoo dua los kuv ho niam qhia rau nej sawv daws txhua cuab txhua leej txhua tus ne yom. Sawv daws nyob zoo os, bye bye.